No witam. Sam zaś jo, Niklaus, eli pamiętacie profesor Dali, niezafes habilitowany. Witam was ponownie, dzisiaj zaś razem z Gryfnie będziemy was uczyć godać po naszemu. Dzisiaj się porozprawiamy o takim temacie, który pewnikiem większość z was zna. Pogodomy się o piciu, ale nie o piciu tyju, albo kofeju, albo tam zeltra, albo jakie inne brauzy, no pogodomy się o alkoholach. Gatunków alkoholowych, jak pewnikiem wiecie, mamy mocka, bez to pogodomy się ino o tych głównych sortach, czyli o bierze, albo tak zwanym gorcku i o gorzole. Słuchajcie, czy to bier, czy to gorzoła głównie konsumujemy we szynku. Z kamratoma stoimy przy szynkwasie, z kokotka leje się piwo, na szynkwasie ustawiane jest szkło, do którego leje się gorzoła. Głównie gorzołka pijemy z kieliszków, to przeważnie są tak zwane 50. Albo, eli ktoś ma większe smaki, to jest też tak zwany achtlik, czyli 125 ml. Wiadomo, są też takie fachmany, a zawodniki którego żoła piją ze szolek. Albo, jak to się godo, na eks. Przy bierze aż taki wielki sztuki nie ma. Łozwieramy flacha. Do łozwieraniu flachy mamy tak zwany efner. Idzie ty z zębami albo opowieka, łokromfleka, kluczami, łomurek, kizlokiem, nożem, widełką, łyżką, fojercokiem. Bier po prawdzie idzie wszystkim ozewrzyć. Blank inkszo sprawa jest z winem, bo wino ma frup. I ten frup idzie wyciągnąć ino korkensjerem, a eli go nie mamy, idzie go wciś rein. No jak łonną wleci rein, to będzie drin i potem tam się będzie szelonto w tej flaszce. Ale wino to do babów, chopy to gorzoła piją, pra. Słuchajcie, jak wygląda takie spożycie? Pierwszy etap, te pierwsze kluczowe pora szluków, to jest człowiek to się go do cyknięty, albo trinknięty. Ja szpasy się go do, a wice roztomajte, szprymy, lacha ze wszystkiego bum. Tym im dali, im więcej berów, albo im więcej gorzoły, to już idzie powiedzieć, co człowiek jest łopity, albo nawet łożarty. Co? Nie, ja nie pił, ja nie piwo, no. A powiedzieć ci, ci mogę powiedzieć, wiesz, żebych ci powiedział, byś ci tak pszaja, byś ci wszystko powiedział. No i potem faza trzecia, czyli człowiek nażgany, albo jak to się go do nabelany, czyli blank łożarty. Albo nabity, ale nabity to jest jeszcze taki, co łazi. Pestusz z piciem, czy to gorzoły, czy to biera, trzeba dawać pozór za każdym razem. I jeszcze jest taka sprawa typowo do hopów. Bo wiecie, jak to często bywa. Co hop by się chciał napić, wyjść się z kamratoma do szynku, a baba mu nie dało pozwoleństwo. Jest taki jeden plac, w którym się idzie trafić z kamratoma pod pretekstem. Ja pójdę do pewnicy po kartofle, wiesz, ja już zaraz przyjdę, ja zaraz byda. Baba nos sam nie znajdzie, żaden nos nie będzie szterował. Dodatkowo mamy krauska z grzybami na zagrycha. Idealny plac. A biksy potem do tasie i na ajza. Chociaż akurat biksy po bierze są z aluminium. W tym epizodzie rozstojmili tyle ode mnie. Uważajcie z gorzołą, a z gorckami to godojo Niklaus. Widzimy się w następnym epizodzie. Dziękuję wam. Chowcie się, patrzcie tam jako. I jak to się go do pyrsk.